Nā, kei te hono mai te tautōhito o Reipa me Ngāti Porou, a Parekura Horomia ki a tātou i Te Whanganui-ā-Tara. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. Ēnei hui wai nei e hoa, he hui e whakahaerehia ana i runga i te ngākau pono, he hui rānei kia pakari ake ai te whawhai a te kāwanatanga, ka tae atu ana tēnei take ki te kōti. Ā, o tērā nō te mea i roto i a koe, Scotty, e kite atu te rakuraku a te whakaaro o ngā kakiwhero, kei te piki kaha atu rātou, me tō rātou pirangi o te Kāwana e tae atu i te kōti kei a rātou te take e pā ana ki tō rātou pirangi. He aha ō kupu kōrero ki ngā iwi ka hui ki te kāwanatanga a tērā wiki, Parekura, me, me hui rātou, me karo rānei rātou i taua hui? Nā te mea e, kei ia iwi me ia iwi tō rātou rangatiratanga, kei a rātou te whakaae e kore e whakaae e tae atu. Engari nā te mea mō te āhua o te mana o te wai ki a tātou Ngāi Māori. Mm. Nō reira e whakaae ana koe ki tā te Kīngi Māori i tērā wiki, arā, nō tātou te iwi Māori te wai? Oh, e tika atu te whakaaro o te Kingi mō te mana o tātou Ngāi Māori. E whakaaro atu te Kingi, e puta atu tōna whakaaro, e kī atu te Kāwana pēnei tonu, kei a rātou anake te wai, o tērā anō te whakaaro i roto i a, i a tātou, engari e rongo atu ki te kōrero o tō tātou matua a Api, e tika atu tērā, kei ia iwi, ia iwi tō rātou rangatiratanga me te mana o te wai. Nā te mana, he, he taonga, he tuku atu tātou hei manaaki atu te katoa. Engari te mea tuatahi ko tātou Ngāi Māori. Mm. Nō reira, nō tātou te iwi Māori te wai, engari kāre tō rangatira o Reipa a David Shearer i te whakaae ki tērā, ko wai kei te tika? Ko David Shearer, ko te iwi Māori rānei? Ko te Kīngi Māori, ko Apirana Mahuika, ko wai kei te tika? E nui atu ngā whakaaro mō tēnei. Tēnei te whakaaro o tātou ngā kanohi Māori i roto i te rōpū Reipa, te kōrero pēnei tonu. Engari e nui atu ngā whakaaro. E, e pēnei tonu, kei a Māori te mana mō te wai, e Scotty. Ahakoa te puta ā-waha a rātou e kore e Māori. Nō reira, kei te whakahē koe i te kōrero a tō rangatira a David Shearer? Oh, e pai ana te kōrero o tō tātou rangatira, engari i konei kē tātou hei kōrero atu mō te take Māori, Scotty. Pērā i a koutou o TVNZ, he nui atu ngā whakaaro e puta ana mō te āhua Māori. Ka pai Parekura, ngā mihi nui ki a koe mō ēnā kōrero i tēnei rā. Tēnā koe. Kia ora rā.